Мартановский районе ваха ваьхьаш ца хилла шен пачхьалкхехь, ица ахь чу баханчу болчу нахехь, пачхьалкх хуьлий вай, гӀазот хуьлий церан догӀана? Ца хуьлу дера. Хьовсаш, Ичкери пачхьалкх ю. Маьждиге рузба дан ваха ваьхьаш ца хилча. Хьеха ма дехьа, Урус-Мартан, Ингушетия боьдучарна дагадогӀур ду, шахьарна догӀана. Масхадов, Урус-Мартан йоцчул тӀех ваккха ца ваьхьа догӀана. О, тӀехьа, дагадогӀу, о, хьойзар вайн къанашкахула Ингушетия догӀана. Аша. Да, Урус-Мартан юххе лайбечул некъал федеральный трасса тӀе Масхадов чекхваккха ца баьхьа, охрана беш, цара тӀе герз тухур ду аьлла догӀана. ХӀо тӀехьа волу. Масхадов шен чохь а ца ваьхьаш, и шен подчиненехь болу нах шен чохь а ца баьхьаш, тхайн цӀера охрана а эцна, со догӀана шахьара гӀо дехьа вахана Ӏумрара чохь бу, мичахь бу Ӏумар догӀана чохь догӀана. ХӀа, Ӏумрара, со догӀана Масхадов лар вахана, со догӀана, тхайн цӀера болу нах тӀехь охрана а эцна, Ӏа шен чохь а ца ваьхьаш и догӀана. ХӀокху массо а объект ларъеш, хӀо ца кхача, ца кхачалуш догӀана. ТӀаккха пачхьалкх хуьлий вай, шарӀ пачхьалкх хуьлий вай догӀана? Уьш бусалба хуьлий тӀаккха догӀана? Вай пачхьалкхе цу заман чохь шина декъе екъаелла яра. Ваххабистий, не ваххабистий аьлла. ТӀаккха пайхамар ма боху, Делан салам хилла цунна, Дала уггар чӀогӀа жоьпалла доьху берш паччахьаш бу аьлла. И пачхьалкхе екъаяларх а Дала цуьнгара жоп доьхур ду цхьа шеко йоцуш. Вай ма-аллара, элчано, Делан салам хилла цунна, бусалба пачхьалкхе чӀагӀ еллачул тӀаьхьа бен, кехат а ца дахьийтина цо цхьанна паччахьан имане дуьйла. И хаа лаьцна вара со. Вай бусалба пачхьалкх йоцуш, вайна ваьш муьлш ду ца хууш, долуш долу хьал шена гуш волу Ахьмад-Хьаьжа. Цкъа хьалха вай догӀана бусалба хилий вай бара догӀана цаьрга. Галвала хӀун дара те Масхадовс? Вай бусалба хилий вай бора цо хедехь. Вай тахана шарӀ суд де бакъо яц. Вай шарӀ суд дӀакхуьйя ницкъ бац. Вай нахана тахана Радуевн вай шарӀ суде йиш ца хилча, вай тахана Басаевн шарӀ суде луруш ца хилча, вай шарӀ кхеле дахча, и шарӀо бохург дийр долуш ца хилча, вай мисканахь бойуш хилча догӀана, тоьпаш ечу догӀана, вай догӀана, вай шарӀ кхайкхалур дац. Бахарий Хьамзат догӀана иштта. Чохь хила догӀана. Бахарий Ахьмад догӀана. Бахарий догӀана, Шелара мичара глава догӀана. Имам догӀана, мичара Шелара район. Бахарий иштта догӀана. Шайша хила имам шу догӀана. Вайн шарӀ дӀакхиялур дац. Вай шарӀ дойуш нах бац. Цхьа мел Ӏуьргаш хьаяьлла, охьа а ховша председатель догӀана, районна суда бу бохуш наха вай шарӀ безам боккхуш ду. Вай бусалба динах безам боккхуш ду. Вай догӀана, уьш цара лелош цхьа а дин дац. Цара хӀокху чохь догӀана, хӀара тӀом баккха лелош долу зулам ду бохуш хезна дуй шу догӀана, шайн дерриге чохь? Мегар дара, мегар дара. Микрофон хьалоцу. Цунах дерг 97-й годехь дӀахезий со? 97-й годехь, хӀинца ахь бохуш долуш долуш оцунна, оцу хаттарна вовшах кхетта. Масхадов а волуш, дин коьртехь волуш волу Ахьмад-Хьаьжа а волуш, и ши стаг берчехь Ӏаш волуш, цу чохь хилла Ӏелам наха, тӀаккха шу деваша Хожа Ахьмада а цу чохь ву цу дийнахь. Кху махкара, ша болу аьлча санна, вай ву мел бохуш волуш волу Ӏелам саг а ву цу чохь. И хаттар дара юкъадиллина. Со 97-й годехь оццу муьрехь Сирера цӀа веана а вара. Цу чохь а иштта, иза метта Дагестанера ву-кх цхьа Делан мостагӀа. Бауди. Иза, тӀаккха иза метта ГӀалгӀай махкара ЦӀичоев вий. Когбус Ахьмад. Иза, оха махкара Шамсуддинний. Батукаев. Батукаев. Юха кху чу баьхкийтина хилла болуш болу, и Ӏарбой бу бохуш болуш болу, и нах дукха нах бара цу чохь. Юха вай махкара Ӏелам нах бара. Цу чохь а и хаттар, и шарӀ судаш хила еза, ца еза аьлла, иштта хьала а гӀеттина, цу чохь хилла нах бу тахана, Къуръан хьала а лаьцна, тафсир тӀоцуш, цхьа хӀума Къуръан тӀера аяташ доьшуш, тӀаккха «فمن لم يحكم بما أنزل الله أولئك هم الكافرون» боху Къуръан чохь Дала. Дала доссийначунна царна хьукм ца деш верг керста ву боху Дала боху, Шамсудди вара цу чохь доклад деш. Со хӀеттахь цӀа веана вара. Ахьмад-Хьаьжа ма тхо 87-й годехь дуьйна дойуш ду, цхьана зуькарехь, зияртехь дуккха а хилла. ТӀаккха со цу чохь а ву, иштта кхин цу чохь и къамел цунна хада ца хедаш, со вистхила пурба дарий аьлла. Виста а хилла. Дуьххьарлера цхьа хаттар ма деллинехь, шарӀ кхелаш хила еза бахара, Ахьмад-Хьаьжин ойла а цу тӀехь, тӀаккха постепенно эр ду-кх вай, постепенное внедрение шариата, и ойла яра цунна даимна, поэтапно, пайхамар санна, Делан салам хуьлда цунна, адам кхета а деш, дин хӀун ду а хууш, даӀват а деш, маьждигехь кхайкха а деш, иштта хӀотто деза вай. Масала, ца хуьлучу вай-м даимна а коммунистийн Ӏедал долуш, вайна юкъера хӀума шарӀ царна луьсташ Ӏийна къам ма дуй вай. Ца хуьлучу далахь, иштта цхьа суд а йина, важа йолуш йолу районный судаш гражданскийнаш йита а йича, иштта и ойла яра цунна. Юха оцу хӀуманна тӀехь ас хьала а гӀеттина, ас цуьнга дуьххьарлера хаттар ди-кх ас Шамсудди бохучуьнга, хьо ву бо, хьо вуй кху чохь, иза хӀетахь шарӀ цу коьртехь ву бохуш вара иза. Хьо вуй кху чохь коьрта верг, ву ша. Сан хьоьга хаттар хир дара, и къамел цу чохь массарна а дагадогӀур ду, кассета цхьанна хила езаш ю и записин. ТӀаккха ахь юьйцуш йолуш йолчу кхеланий я фатваний луш долу, цунна юкъахь хӀун къастам баьлла? Уггар чӀогӀа простой вопрос дара и. Суна цунна жоп хуур ду моьттара. Цу мискан цунна жоп дала а ца хиира цунна. Юха хӀара ву тхан коьрта верг аьлла, и Абу Ӏумар бохуш волуш волу хьан веана, цхьа Ӏарбо хьавалийра. ХӀара а мегар ву, милла а мегар ву аьлла. Хьа а валийна Ӏарб маттахь, цхьаъ, шиъ, кхоъ хаттар а делла цуьнга. Цу чохь юха мел беш, и Фатхьи бохуш кху чохь лелла волуш волу, и накъост вара цу чохь. ТӀаккха иштта оцу чохь и хӀума хилча, муха а цу буьйсанна Дала цара ала яьккхина йолуш йолу Ӏалашо Делан къинхетамца ийшира-кх церан. И бахьана долуш сан Ахьмад-Хьаьжа сан тхо муфтиятехь нисделча, хьайна лууш волуш волу стаг байъа шайн юьртара хьаьжцӀа вига бакъо ю хьуна аьлла, иштта цу бахьана иза а долуш, цу шарахь 37 стаг, 37 стаг тхан юьртара хьаьжцӀа вахар нисделира. И вопрос цо олуш хилар, вай постепенно шарӀ тӀеэцчий бан, вай и хӀотта бакъо ца хилар динехь, шена и гарий терра и олуш хилар, цу чохь хилла а ву со, цунна тешал а ду-кх сан дан. Цу чохь хилла кхин Ӏелам нах хир бу кху чохь. Хьалха Ботукаевга и ахь деш долу тепсир доцуш, ахь деш долуш долу къамел нийса дац. Уггар дуьххьара и хьалха аьлларг со ву, цул тӀаьхьа хьайна Ӏарб мотт дика хаьа дела, хьарбишка дан хьо вистхуьлуш, и тешалла сан ду-кх, ас буса уьш эша а эшира, тӀаккха и Басаевгара кхин уьш дехьа толайта дагахь, церан дехьа толам баккхийта дагахь чу гулбелла а бара уьш, Дала йиша а бира уьш ас тӀехь. И тешалла сан ду ас тӀехь. Кхин цхьа хӀума дара сан догӀу юкъадилла шуна. Вай Ахьмад-Хьаьжас дагадогӀуш массо а догӀана. Массо а ваххабист хьакхайкхира цо догӀана, микро, хӀу яра догӀана, Черноречьехь, цхьа ДК «Химия» яра, цхьа здани яра цигахь. Цига догӀана хьакхайкхира цо, массо а ваххабист хьавола аьлла, Шамилега, Хаттабега, шайн мел волуш волу стаг, шайн бусалба дин дойтуш болу нах хьабалабе. Вай тахана динца бакъ милла хьовсур ду вай догӀана, хьаийса, Ӏамсаг хьаийса догӀана микрофон. Вай тахана динца шаьш нийса ду боху, шариӀат, шаьш нийса ду боху, шайца Ӏилма ду боху, къовса. Хьавалаве, шайн мел волуш волу, дуьнен чу мел волу Ӏелам стаг хьавалаве, вай охьа а ховша къастор ду аьлча, баьхкарий уьш? Цхьа дегӀ. Вайна ша берриг хьабаьхкира, Дагестане баьхкира, Ингушетера баьхкира, массо а метта хьабаьхкира, цхьаъ хьа ца веара догӀана, деш догӀана, шаьш динций, вай бакъ хилар дийца. Ахьмад-Хьаьжа хӀокху чохь тӀом ца балийта гӀерташ, хӀокху чохь зулам ца далийта гӀерташ, вай массарна а цунна Ичкери Ӏедал волуш къахьегна хаьа. Цул хьалха, цул тӀаьхьа, догӀана, ша шен са дӀадаллалц догӀана, шен са чу дӀадаллалц догӀана, Дала, пайхамара вай ойла еш беана некъ. Цо тӀаьхьа цхьа а харцо ца йина, тӀаккха иза тӀаьхьа чекхваьлла, тахана вай къоман цо паргӀато, цо вай къоман дахар хаза некъ леххай, и хаьаш болуш болчу агӀор догӀана, и политикашна а хаьа, и экономисташна а хаьа, финансисташна а хаьа, Ӏеламчу нахана а хаьа, со дукха пачхьалкхаш меттал чекхваьлла догӀана, ас догӀана, Саудовский Аравия коьртахь волчу къамел дина ас, тӀаккха догӀана, Муаммар Каддафи догӀана, Ливия коьртахь волчуьнца догӀана къамел дина ас догӀана, тӀаккха Иордания коьртахь волчуьнца дина ас, Палестина коьртахь волчуьнца дина ас къамел догӀана. ТӀаккха Иракехь, Иранехь болчу дукха нахаца догӀана, ас церан первый вице-президенташ вукхарга дукха къамел дина ас хилла. Тахана цара массара а бохуш дерг. Тахана аша йина йолу хӀара харжам аша лар ца бахь, кхане хир яц шу къоме догӀана. Ас хаьттара цаьрга догӀана. Хьовсийша, тхо Россия пачхьалкхехь дехаш ду. Тхо бусалба пачхьалкх яц тхайна догӀана, тхайна догӀана, закон российский дош, конституция России дош Ӏаш ду тхо. Оха тӀом бан безий иза гӀазкхашций, керстий аьлча догӀана. Шу хьерадевлла догӀана. Шаьш бусалба пачхьалкх ю, шаьш бусалба независимый догӀана государство исламский. Иза Россица гергарло деш, леш ду-кх шаьш боху цара хир. Цара куьг кховдий, иза Россия пачхьалкхца догӀана, вы наши братья ала Ӏаш ду шаьш боху цара массара. Бусалба пачхьалкхаш. Боху и цаьрга хьайна хьовсийша догӀана. А вай хӀокху догӀана бусалба, хӀокху Россия пачхьалкхехь, вай бусалба нах, вай ала дош а дош, вай дин тахана, вай вара дайша дуьйна тийсана са, вай вара дайша дуьйна тийсана са догӀана. Иза догӀана, ша дерриге догӀана, кхочуш хилла. ПаргӀат маьждигаш, хьуьжарш, зераташ, массо а бусалба дин догӀана, цхьа а догӀана, вай новкъарлонаш хьадохуш ду вай тахана. Тахана дӀахьуш болу некъ, хӀара некъ догӀана, Ахьмад-Хьаьжин дуьххьара дуьйна гуш хилар билгало, иза массарна а догӀана, цуьнан лерарехь, не, цо бахарехь, цо дина долу хӀумаш ду, цо поступкаш ду, цо дина долу хӀумаш догӀана, гарехь догӀана, и ган дезаш ду. А тахана аса хӀокху чохь болуш болчу наха а догӀана, хьакхайкхина болу наха, иза нийса Масхадов догӀана, и дӀа а ваьккхира, Масхадовс гӀазот кхайкхина йолу гӀазот тӀом бира. Ахьмад-Хьаьжа, аша хьадийцахь хӀокху чохь болу нах, и дӀавоккхуш догӀана аьлла, вовшах кхетта болчу кхин муфтий хьарх.